Trok kebra trok siapong ni hanglong ri baptist kajalang amay ningkan isik amay pinon ke bangji ni phai inkoira plipen inkoira trok an paman ponji. Lakha inkoira po nilip MAC constituency ke parlo NLBKA arlo Mukaleng Baptist amondoli alongsi paman ponji. Ni hang KARBI Baptist Association NKBA amondoli pharo isira kre trok ando. Lapen longri mate area trok ando. Number 1 Dipu Area Baptist Fellowship DABF. Number 2 Safapani Area Baptist Fellowship SABF. Number 3 Nihang Longri Baptist Kajalang Amay NLBKA. Number 4 Nihang Duarbaguri Area Baptist Fellowship NDABF. Number 5 Panjan Hirheri Area Baptist Fellowship PHABF. Number 6 Angbong Longri Area Baptist Fellowship ALABF. Longri Trok Angbong Pen NLBKA Alongrita Isilo. NLBKA Amondoli Mondoli Thomkep Ando. Lasi nili barat mate KARBI ANGLONG arat setami nili tum NLBKA ningkan isek amay pinon ki bangji thang ni phai inkoira plipen inkoira trok an pado ponji. Lasi nilip atok anu ke doarat lapen KARBI ANGLONG arat setami nili tum NLBKA ningkan isek amay pialong bangra nanglang dun hurtha nili tum aho boha along taputa ke chagwek amondoli pastor Ronson rong hangatum pen chuning ripon. Tak itu Mukaleng Baptist Charles reporter tum alang litum itu haning tepen manglo labak sawe kicak along ningka rong pen lang tum giwang pen labak su May kicak kimisen arjan alang tum ado kawira tum han paklagi pasilang tum daglang sanglo lasi tum Mukaleng Baptist Church tum itum ibor I pen sini tum kiglempon abang su along mondulitin pen sita dak NLBK adang kitang an mondilitum ang sitang kisitong peji pansi ang tumhan pacinilon lo kasi adak alira cham ado kawi ang sipidon di pansi nang tumhan cinilo pacinilo lapen itum adak non ikim kirang sita tangpon pelang non ini manbak ditumkin konelang kasi lasu kado kawi irikim kirang kitang pon pimi phanta atum mondili hoy pansita anam adam mata pusi pachilin lo abang so mena tu mondili sigat pun sikarchak ma amante apre mondili pen serap si ideng pama abang so may nili tu mondili Mukaleng Baptistar mondili sigat pen si tum charchak pon lo abang so ni tum pinangan ikan pen pinangan atum ke Mukaleng Baptistar pu chini ni atum dulang la sini tum monduli hoi pe chingwai ponlo itum Mukaleng Baptistar sita isiame chakpon lote itum adak isi